Leonardo Production. Tsy menamena kabis nanatin'izao sady mifonafona hoe zaho fa tsanao hanao manengiky he zaho ialao tanala very sampe soloko vavao karatsanao able na mila fila handaonao anye fa zaho fa tsy mila hanao fa tsy naneky misoloko irahira tsy mety asina koloko fa vaky kapila wera-weranao zay hoe lelahy tsy lany kena nino niany ty basy mitomtomany zo zaho nanonga ambony anao lasambany azafady mamane zaho fa tsy any tamzaho mbola love anao tsy telala enao fa John Warda tsy mipoda fara eto ambarako ofisialy fa anao tsy de tsara kinalatsiny aminao fa c'est trop tard anao fa remplacé fa very placé oi very placé nisoloako tsara be fa tsisy raha pare ka anao fa remplacé anao fa remplacé fa very placé remplacé fa remplacé fa very placé fa remplacé ambaranao raiky to donc dro manengy tsara ko resaka vehivavy zany tsy lany gasikara zaho fa tsy mila koa natazarana miliara fa tsy mipody koa fa vita tantara hanao tima zany tsy mahay tsy tiagna mikisikisa hay nenao adalana hoe nahita zany tia ke ho tamitamana na ino ataonao fa zaho tsy voatana raha aiko aminao io mitadavahafa ko iam'zao eo troya efa tsy tafa na mombamomba anao jiaby to eo efa voafafa ke hipody aminao ve azafady baba afatrafatrana ze tia mampitamby tadidio fa ambony tany eto tsana raiky manangy hoe manana tsarana de avandivandy aza atao am John Warda fa de mampamangy anao fa remplacé fa very placé oi very placé nisoloako tsara be fa tsisy raha pare ka anao fa remplacé anao fa remplacé fa very placé remplacé fa remplacé fa very placé fa remplacé Leonardo Production. anao fa remplacé fa very placé oi very placé nisoloako tsara be fa tsisy raha pare ka anao fa remplacé anao fa remplacé